Un misil supersónico surca el cielo superando la barrera del sonido con un estruendo atronador. Al romper la barrera del sonido, el misil genera una onda de choque que transforma el entorno, causando un espectáculo visual impresionante. Tras la explosión sónica, los testigos observan asombrados el poderoso estallido que resuena en el horizonte. El misil desciende tras completar su vuelo, mientras un hermoso cielo al atardecer sirve de telón de fondo a su superficie metálica. El misil es